Shalom, mejuah-juah man bandu kerina anak-anak kami Permata, i ja pe kam kerina ringan. Salam sehat selalu, terkhusus man keluarga besar GBKP Runggun Balige. Kekelengen Tuhan tetap nemani kita kerina anak-anakNa. Mari dage, ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, ras kita ertoto lebe. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. I ja i bas wari si sendah enda, Kam tetap engkelengi kerina kami anak-anakNdu, i bas kerina perkuah ateNdu terkhusus man kerina anak-anak kami Permata, i ja pe ia ringan. Dame Kristus tetap nemani kegeluhenna kerinana. KataNdu nerangi ku bas pusuh perukuren kerina kami anak-anakNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Matius 5 ayat 9, nina bagenda kerna Kata Dibata. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakNa. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Shalom, mejuah-juah sekali nari man kam kerina anak-anak kami Permata. Harapen ras toto kami kerinana kam kerina i bas keadaan sehat-sehat, meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas PA Permata minggu enda. Alu tema ngatakenca bagi benang penjarumi, ertina maba dame, peacemaker. Ras sieteh kita, orang yang memiliki damai sejahtera di dalam hatinya, pasti ada ketenangan hidup. Walaupun ada banyak masalah-masalah yang dihadapi, tapi karena damai sejahtera yang diberikan oleh Tuhan Allah di dalam hati kita, ternyata itulah yang menguatkan iman percaya kita kepada Allah di dalam Anak-Nya Yesus Kristus. Sieteh kita, manusia si pemena, e me kap Adam ras Hawa, ndabuh ku bas dosa, lanai erkemalangen man Tuhan Dibata. Tapi Dibata berinisiatif. Dibata mereken AnakNa si Tonggal. Gelah kai? Gelah ola ise pe si bene. Kalak si tek man baNa kepeken ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkerin-kerin. Makana manusia si erdosa ras Tuhan Dibata enggo iperdameken arah AnakNa Yesus Kristus. Sehingga bahan renungenta enda ketuahen kalak si erbahan perdamen, sebab iakui Dibata me ia anakNa. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Engkai orang-orang yang membawa damai ikataken sebagai anak-anak Allah? Engkai? Erkiteken kai? Erkiteken kalak enda ngelakoken pekerjaan yang dilakukan oleh Dibata sendiri. Sehingga tindakan mereka i bas erbahan perdamen e mencerminkan karakter Dibata, pembawa damai. Kepeken Dibata pe Allah sumber damai sejahtera menyertai kita semua, anak-anak Tuhan. Adina kita ikut muat bagin i bas perdamen. Tentuna i bas si enda, sidah kita pe i bas padan si ndekah. Uga kerna Esau ras Jakup. Dikenca la dame e, persoalan-persoalan si terjadi bas kegeluhenna, si seharusna Esau ngaloken hak kesulungen, tapi enda enggo ibuat Jakup agina. Harus berpisah. Sirang me kalak enda. Erkiteken la dame. Tapi lit kang paksana kalak enda pe erdame kang. Makana reh malemna atena kerinana. Bage ka pe, adi siidah ka padan si ndekah, kerna turin-turin kerna si Yusup. Yusup idayaken senina-seninana. Tapi tupung si e, si Yusup enda enggo jadi wakil raja i bas tanah Mesir, erkiteken terjadi kelihen i ja i je, tapi i tanah Mesir ngenca lang. Enda luar biasa, jumpa ka ras senina-senina si Yusup. E pe Yusup la ia mbalas dendam, la sebukina si jahat alu si jahat. Justru kata-kata si luar biasa si ungkapken si Yusup, kai kata-katana? Jahat sura-surandu man bangku. Tapi enggo isalihken Dibata e jadi si mehuli. Dibata kepeken si nuruh aku leben ku taneh Mesir enda," nina. "Gelah kai? Nelamatken kegeluhenndu kerinana." La kap akapndu e sih kal mehulina kata-katana enda. Pegegehi, petetap ukur senina-seninana. La enggo mbiar situhuna ya, senina-seninana. Enggo mbiar bage uga apa pe Yusuf e balasna nge. Kai si enggo pernah ibahan kita man bana kerna kejahatan man bana. Tapi Yusuf lang bage. Yusuf tetap erbahan perdamen. Erkiteken kai? I bas pusuh si Yusuf e, i bas dirina, lit i je dem kekelengen Dibata. Luar biasa. Orang yang melakukan pendamaian, ada hati yang damai, tenang dan tentram di dalam jiwanya, karena kuasa Tuhan Dibata. Uga kerna anak-anak kami Permata. Sekali nari bagi tema enda ndai, bagi benang penjarumi. Enggo nge anak-anak kami Permata, enggo bagi benang penjarumi, orang-orang yang membawa damai? Pasti enggo. Janah i bas paksa enda pe kata Dibata enggo tangkas bahwa orang yang berbahagia itu bukan karena mendapatkan prestasi saja di sekolah, di kuliah, di tempat pekerjaan, atau karena baru diputuskan pacar gitu ya. Kemudian dapat lagi pacar yang baru dan dikatakan berbahagia. Bukan saja hanya itu. Tapi orang yang berbahagia itu orang yang memiliki rasa ketenangan di dalam jiwanya, dan itu semuanya adalah karena kasih kuasa Tuhan Yesus Kristus. Bagi pertoton Tuhan, si usur lalap ibelasken kita. Alemilah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Tentuna i bas si enda, adi lit denga elem-elem, adina lit denga kita menyimpan dendam i bas pusuhta, e lenga nggit kita ngalemi salah kalak si deban, tentuna enda lenga dame i bas pusuhta. Tentuna, kerina kita anak-anak Tuhan, enggo leben Tuhan Dibata ngalemi salahta. Enggo leben sialoken kita perkuah ateNa e i bas kegeluhenta, e maka kita selaku anak-anak Tuhan Dibata dikune lit turang seninanta si erbahansa ceda pusuhta. Kepeken harus kita ngasup mereken pendamen e. Uga akapndu anak-anak kami Permata. Mengasup kam mereken pendamen e, ngalemi salah kalak si deban si enggo erbahansa ceda pusuhndu. Tentuna penungkunenna enda ijawab masing-masing i bas pusuhta. Lit ka deba ngatakensa banci saja, "Ah, pendeta, membawa damai. Apa bisa aku membawa damai? Hati ini masih sakit loh. Hancur berkeping-keping. Lenga ngasup aku adi genduari enda maba damai. Lenga sempat memaafkan orang yang bersalah, yang sudah melukai hatiku, Pendeta. Sakit loh, Pendeta, dihianati. Sakit loh, Pendeta. Lalap katakenna kata-kata si la mehuli. Sakit loh, Pendeta. Lalap aku irendahken. Ceda pusuhku e." Tuhu memang. Ketika orang hidup dalam rasa sakit, pasti hidupnya belum bisa untuk memberi maaf. Tapi marilah, firman Tuhan enggo ngajari kita bas paksa enda, bahwa orang yang membawa damai akan disebut sebagai anak-anak Allah. Tuhu memang ini enda adalah proses yang memberikan maaf, pengampunan kepada orang yang sudah melukai hati kita, itu adalah proses. Tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tapi karena kasih Kristus sudah kita terima di dalam hati dan pikiran kita. Damai Kristus e kap si ngkuasai i bas pusuh perukurenta. Semakana i bas hal-hal kai pe si idarat i bas kegeluhenta. Baik mungkin arah pengerana kalak, perbahanen kalak, Kepeken enda labo mempengaruhi iman percaya kita, labo mempengaruhi kerna dame Kristus e. Kepeken e kap si memimpin kita i bas dame Kristus e, gelah kita tetap nggeluh bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ingetlah, kita enda kerina anak-anak Dibata. Anak-anak Dibata harus ka nggit ngalemi salah kalak si deban. Jadi malem me ateta, adina kita nggit erbahan pendamen. Dibata si masu-masu kegeluhenta kerinana ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu enggo idengkehken kami, terkhusus man kerina anak-anak kami Permata, pasu-pasu Tuhan kegeluhenna, dikune pe lit kerina perbeben-perbeben kegeluhenna, Kam kap Dibata si mereken serpang pulahna, semakana dame pusuhna i bas kekelengen Kristus. Pasu-pasu Tuhan masa depanna bagi si ngena atendu saja. Enda me kami anak-anakndu Tuhan, tetap pimpin kami bas wari sendah enda. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus tetap si masu-masu.